mungkin. Sudah benar kalau kita di sini. Ya benar. Ini di sini area ini camp kita. Itu apa? Kafenya tuh atas. Ini kita di sini. Mobilnya di mana? Ya di sini, di samping sini boleh. Nih, sebentar aku. Loh kok banyak ya, Pak? Oh, mobilnya yang banyak. Iya, ada sing di ta? Ini. Sing kono masih. Ini loh tanah ini tanah ini. Ya, turono sing di aku tak. Oh, ntar malam city view nih. Oh. Ntar malam kita city view. Di atas ada kafenya, terus sebelahnya kafe itu ada kolam renang. Tuh city view ntar malam. Nah, sejuk, udah mendung. Hujan deras. Lalu kita hanya bisa berdiam di tenda. Lihat ya di depan tenda kita. Oh hujan. Di tempatku aman. Hujan. Tak bisa kemana-mana. Lihat itu udah denyek semua. Kenapa ember kita di pojok sana? Lalu kita mau cuci tangan bagaimana? Itu adalah penampungan air. Ya, kita masak nasi dulu yuk, lapar yuk. Mau masak. Ya, keluarin rice cooker. Ini kosong. Ya masak kosong guys. Mami ini kasih air kan ya? Dapat, matiin dong kompornya. Ya cuci, Vio. Matiin. Ya udah. Matiin dulu. Dah. Mana Vio? Vio disuruh cuci. Apa menu siang ini? Duh. Mana kita tahu kan namanya? Tahu goreng. Tahu goreng, Tumis bayam oyong wortel. Hati-hati teman-teman. Tahu goreng. Sambal. Titik no. Ya di aqua itu. Harum banget. Itu bayam yang bersih. Masih ini hai. Bayam kayak gini nih oyong. Ya, tumis bayam oyong. Apa itu? Sahabatmu dari Sukabumi. Aduh. Ini ada uletan nggak nih kira-kira? Enggak. Aman. Wah, Ayo dek dibumbuin dek. Asin. yakin? Biar asin ya, biar asin. Makan siang kita. Makan siang kesiangan. Selamat makan. Wow.
nggak pakai sambal. Lagi bad mood. Cis. Nggak bisa nutup. Nggak apa-apa, nggak apa-apa. Sambal bawang. Loh, karake entek. Ah, aku belum pakai. Nggak apa-apa, ada 2. Oke, kita makan. Makanan saya. Kita mau naik ke atas, mau lihat camp yang di atas Derajih namanya. Aduh, naik tinggi. Wah, hamparan. Ini malam ya, kita lihat CCTV-nya. Ada burung. Makin deras. Oh, itu di atas Brian, salah Mami. Itu kopi nego itu di atas. Ya emang kan aku tadi bilang kopi nego. Nah, tadi loh. Itu toiletnya di sana ya. Nah, lagi sini sayang. Tempat breaking baru nih. Oh, memang nggak buka ya kok? Oh, gimana sih? Capek. Lihat di YouTube itu makanan musik. Iya. Kok kamu tahu? Kafenya terang. Kami ada energen nggak? Nggak punya. Kita mau bakar bakso. Lumpia kulit tahu. Ada tulisan. Ini makanan kita malam ini. Dedek lagi bobo. Cek, itu anu nih speakernya taruh sini, jangan di situ. Kok bisa berarti? Hah? Kok bisa? Apa namanya? Besok pokoknya sampai rumah aku mau lapas. Masa apa ini, Bu? Masak lumpia kulit tahu sama martabak. Kok martabak? Itu ada martabak mau digoreng nggak? Mau. Menu kita nanti habis itu kita mau bikin bakso. Itu dibakar. Dibakar, dipanggang sama dimsum. Nanti kita ini. Wow. Sotel nang di sotel. What Pi. the meaning sotel? Yol. Oh, kuwi sotel. Tilo. Makan malam kita. Bakso, lumpia kulit tahu, kakao, sama somai. Somai.
Hebat. Sama dia laku. Oh, hitam lah dia. Bakso bakar, kakao, siomay, lumpia, martabak. Wah, habis amat. Makan, aduh. Iya. Tapi enggak bawa duit lah. Tunggu Pi, sebentar aku lap dulu. Tunggu Pi, ngayal. Aku lap dulu Pi. Iya tapi gelap. Hai. Tuh. Nah, kecuali gitu. Ya udah. Aku satu sini, pokok belakang. Ya, Ini nggak terlalu curam. suram. Lihat di jalan nih, Cece di jalan nih. Cece jalan. Aku di jalan. Kelihatan ya sunsetnya ya. Ngevlog aku. Iya, foto pagi belum apa nih? Foto bareng. Gunung apa sih? Gunung Gede Pangrango. Ayo itunya masuk. Tinggi. Ya tinggi, aku takut. Kan cuma turun doang. Ya turun kan makin serem. Ini baru pakai L ya? Di bawah ya? Iya. Roller coaster nih, weh.
Udah terpengaruh. Tapi ini tuh biar pakai lebih tenang. Terus deg-degan aja. Ayo, Bang. Raya camp. Nah, ini loh aku sama Der di sini. Kemana? Raya camp itu. Kan. Sampai ini jalan kiri. Ini. Oh, ini jalan ini terus naik ke situ Toba Ini Paradise. aku ke sini terus naik ke sono terus Deren berak. Hah? Ya ampun. Itu Raya camp tuh. Ya lagi aku kebelasnya di sini. Ah, itu ada tulisannya Raya camp. Kenapa dia ini ya? Kenapa kamu ke sini Pi ya? Udah ini udah mepet sini. Sini. Emang jalannya kan. Happy birthday to you. Happy birthday. Happy birthday to you 17. Happy birthday. Happy birthday. Happy birthday to you. Happy birthday. Panjang umurnya serta mulia, Yeay. Tiup jari. Doanya apa Koko? Semoga bisa masuk kuliah universitas negeri. Terus, amin. Terus bisa Semoga BCA bisa. ya BCA juga bisa. Amin. Amin. Terus ngejar eligible Apa itu? itu buat PTN dari sekolah. Amin. Terus, Terus sehat amin. Terus, panjang umur. ya amin. Jangan pacaran tuh dulu. Iya, enggak pacaran. Nggak pacaran. Coba ngomong yang kenceng nggak pacaran dulu. Enggak sampai pacaran sukses. sampai kurang kenceng teriak-teriak. enggak pacaran sampai berduit. Ya, amin. Saksi ya. Sah. Bikin akun itu dulu. Tapi biar kamu coba pakai Apple. Iya bener itu. Oh. Ya. Lemcekno ya kok. Wih dinggo mami ngevlog ae lho kok. Coba cek masih mulus enggak? Masih oke lah ya, Bray. Ini oke banget, Kin. Oh, lah piye kok? Mami ae kok kekno mami kok. Sementara nanti masukin sini dulu.